Pamiarsa, wénten 1.325 saking 1.932 laporan harta kekayaan pejabat negara, LHKPN, bakal calon kepala daerah sané sampun jangkep. Indiké inucap kawedarang olih anggota tim juru bicara KPK, Budi Prasetyo, ring Jakarta. Budi ngwedarang yéning LHKPN sané durung jangkep sangkaning akéhan nénten wénten surat kuasa. Punika mawinan KPK mawali ngélingang mangdané penyampaian LHKPN kajangkepin surat kuasa bermaterai. Pét pradé bakal calon kepala daerah jagi ngunggahang pelaporan antuk ambaralaya utawi online, sida nganggén materai elektronik tur kakirim ka email. Selanturnyané majeng bakal calon kepala daerah sané jagi nglaporang LHKPN langsung, KPK kantun mungkah layanan penerimaan penyampaian LHKPN khusus ring panguntat wukuné mangkin kantos galah 2 tengai ring Gedung Pusat Edukasi Anti Korupsi KPK. Tanda terima pelaporan LHKPN pinaka silih tunggil syarat pendaftaran bakal calon kepala daerah ke KPU ring pemilihan kepala daerah pilkada serentak warsané mangkin. KPK mungkah layanan laporan harta kekayaan penyelenggara negara LHKPN tanggal 7 miwah 8 September antuk ngwantu para bakal calon kepala daerah ngejangkepin dokumen LHKPN sané pinaka syarat wajib pendaftaran ke Komisi Pemilihan Umum, KPU. KPK nugesang yéning samian proses verifikasi pacang kamargiang anutin uker-uker sané mamargi. KPK taler ngélingang para bakal calon mangdané digelis nyangkepin samian dokumen persyaratan sangkaning wates galah masa perbaikan dokumen pendaftaran pasangan calon kepala daerah ring tanggal 8 September warsa 2024. KMB Bali Post nguningayang.